Bonjour, voici des versets pour ce jour. Je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes ordonnances. Seigneur, enseigne-moi la voie de tes statuts pour que je la retienne jusqu'à la fin. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse qui est pour ceux qui te craignent, puisque tu m'as donné l'espérance. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques dans la maison où je suis étranger. Je suis comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur. La nuit, je me rappelle ton nom, ô Dieu. Alors, tu es venu et tu as dit: à tous ceux qui me reçoivent et croient en mon nom, vous devenez enfants de Dieu. Maintenant, vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Christ Jésus. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Il n'y a plus ni juif, ni grec, il n'y a plus ni esclave, ni libre, il n'y a plus ni homme, ni femme, car vous êtes tous un en Christ Jésus. Et si vous êtes à Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham, héritier selon sa promesse. Ainsi donc, vous n'êtes plus des étrangers ni des hôtes, mais vous êtes des concitoyens des saints et membres de la famille de Dieu, et votre héritage éternel est dans le ciel. Amen. Seigneur, pour mériter de faire partie de cet héritage, aide-moi à éloigner l'opprobre de ma vie et de ne marcher que dans la voie de tes commandements. Élargis mon cœur, ô mon Dieu. Fais que je serre toujours ta parole dans mon cœur. Amen.